फुं kaham tini hingke kalbari thanai tongo munaini ready rong pajak hingke gari phai tongko buri katal no naina thangmani hingke chungkai basabari school kasinai aro nan chora thanglia sami kalbari hingke ani toy kachani busaju hingke aro thangnai tini bangmani 27 January tini sin dolong bu tongo hebona dolong aro sogoilia nogor si tongma baban bagai nong ni thangsinai ni thanglai tongo basi songai thangga brok lamao ko buthaklai tong hangke chungkai tawi himlai chang tong da bai boina phainai lama aro gari kane bla hangke yang ma sai ko yang bro monipuring to monipuri kanai ni da phai tong yang go no phaina bagai bai basi ma ton thasi jong sorogo hingke thangkana thanggai aro video khayan sorogo gari na singlai tongo sungtabu gari si phaya ko ha auto rose tongo tini auto e than tini satung tung mani sapai ke sam kalbari wa khato si mai sai nang na nai phale tongo dol sa tung suka kolam kata bu kolam ka tung hả photo rong na orang enggak oh enggak photo sudah kan kita naik langsung naik kita oh ya jaga sama nung tong bay naik tung tung gantian hari logman nửa hari đi đừng họ còn nanti saya lagi dah aku khal ke hati fu tabu hingke jong mai sana thanglai tongo mayo khujaka mai chari malajak ini tabu se sari nani hingke suno pula khapsi nai Chana je ba. Ora se pengu. Ai ali ro phade. Ni phade. Ora se ma phade. Boje se tang no. O yong ro phade. Babu. Ora phade ma. Ora masa hamano. Kok sih tahu pula? Rasa ringgit bo. Enggak. Mulai mah baca apa kamu? Cara orang tu lah cuma itu autis. Papa deh, foto yang mau video sih. Foto kasih apa deh? Kalau hanya ro foto bukan lagi kau bukan lagi kau. Ikut as. Dok baca godok cakuy pag bahan tabo ke sung no ka thang le se nai no ka thang na bagai no khalai ka chin gari driver si mai chai chong khong kai tabo hingke chong lama himlai tong hai no boroi buphang kaisa no hutong kha buskango kumon haber mobile ko sijai gesu asuk to munia ko kala no khota kha omo se khakta sinan tabo ora bo saraswati pujar kai mangna
Ada 이거 와도. 살잖아. 잠깐. 봐봐. 순간 파스칼이 샤럽구나. 아무튼 뭐 난까지 맞는 거야. 아 먹이죠. 그냥 다 먹어. Thank you.